Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ g'a peuˬ ve pa taw, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ g'a leh awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ October pa 24 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˇ naˉ ve ka naˉ ve 3 ka naˉ 27, Nawˬ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e loˍ ve chaw hui htaꞈ ga piˇ-oˆ. Awˬ bon te hk'awꞈ piˇ-oˆ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, caꞈ toˇ tuˬ ve lawˬ ehˉ teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh, hkaoˍmonˇ htaꞈ venˇ k'awꞈ venˇ le caꞈ toˇ leh hawˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ shawˉ le le yawˇ hk'e te hkaoˍmonˇ caꞈ k'ai ve lawˬ ehˉ paˇ lo chaw g'uiˇ toˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ chaw g'uiˇ k'ai g'uiˇ k'ai leh awˬ hk'aw leh, yawˇ awˬ paˇ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ pehˇ ve hpu yaweh nyiˇ maˬ, ngaˇ pehˇ ve nyiˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˇ moˇ hpehꞈ ve naˉ ne le, ngaˇ moˇ baˬ keu aˉ laˇ ve ceˇ. Teˇ shawˉ teˇ shawehˇ chi hk'e te baˬ keu aˉ laˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ ve hkaoˍmonˇ teˇ maˬ chi ngaˇ moˇ g'a piˇ ve, ngaˇ moˇ g'a piˇ ve le. Ngaˇ moˇ g'a piˇ ve pa taw, teˇ shawˉ le le chaw chi paˇ chi g'uiˇ g'uiˇ k'ai yawˇ awˬ paˇ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh, 25 pehꞈ ve naˉ, ngaˇ pehˇ k'o chaw 25 pehꞈ ve nyiˇ maˬ k'o, 50 pehꞈ le. Ngaˇ moˇ chi ve baˬ keu aˉ laˇ ve teˇ shawˉ teˇ shawehˇ, teˇ shawˉ gaˬ leh yawˇ hk'e te baˬ keu aˉ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ k'ai sheˍ, taˇ k'ai sheˍ k'oˆ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma te leh le, ngaˬ hpu piˇ aˉ laˇ kaꞈ hkaoˍmonˇ maˇ caˇ ve, nawˬ na nyi laˇ gaˇ ve laˇ tehꞈ k'awꞈ na nyi piˇ htaˇ, hkaoˍmonˇ caꞈ hawˇ chehˇ ve chi hpaˇ k'oˆ ve, Maˇ heˆ aw. Hkaoˍmonˇ teˇ maˬ ve 50 pehꞈ naˉ ne, 50 pehꞈ ngaˇ moˇ maˇ g'a-oˬ mehˍ. Hkawꞈ moˇ hpehꞈ-oˬ ve mehˍ, 60 pehꞈ hpehꞈ-oˬ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'o, teˇ shawˉ le le maˇ caˇ caˇ-e kaꞈ le, ngaˇ moˇ ngaˇ moˇ piˇ laˇ chehˇ ve g'a ve aꞈ kaꞈ, a hk'e liˇ g'a ve aꞈ kaꞈ, teˇ pawˆ yawˇ ve hkaoˍmonˇ chi hkawꞈ moˇ k'awꞈ hawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ leh hkawꞈ moˇ k'awꞈ pehꞈ laˇ k'oˆ leh, oˇ ve hpaˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve taˇ heꞈ chi, ca dawˇ nyi-a k'o, g'uiˬ yawˬ tuˬ hk'e le hpehꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ bon maˇ shiˍ puiˉ ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ jawˬ leh, G'uiˬsha geh chi ve oˇ ve k'awꞈ lawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ taˇ k'oˆ sheˍ le, awˬ e ve cuˉ teˇ paˉ hpfuhˇ ceh kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon teˇ hk'awꞈ maˇ g'a tehꞈ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon, awˬ pa awˬ e ve awˬ bon, shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ ve awˬ bon, awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ ve awˬ bon, ngaˬ hui geh hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ ve chaw, awˬ bon htaꞈ shiˍ puiˉ ve chaw, awˬ bon te piˇ g'a ve teˇ hk'ehꞈ hk'a gaˬ te piˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ teˇ maˬ htaꞈ teˇ k'o awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, yaꞈ shi htaˇ g'aw taˍ ve Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 3:27 awˬ hk'aw lo, Nawˬ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e loˍ ve chaw hui htaꞈ ga piˇ-oˆ. Chi ve awˬ ne maˇ laˇ hoꞈ ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve, maˇ ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve k'o awˬ hk'aw leh, nawˬ awˬ bon te hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ g'a keunˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ te hk'awꞈ piˇ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ, maˇ te hk'awꞈ piˇ piˇ taˇ te chehˇ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, nawˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ shu ve awˬ bon nawˬ g'a taˇ-oˬ. Yaꞈ nyi nawˬ awˬ bon oˇ ve k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ mehˆ kaꞈ nawˬ k'awꞈ te piˇ g'a ve awˬ hk'ehꞈ k'awꞈ gaˬ k'o, maˇ te piˇ piˇ taˇ te chehˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ, tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e k'oˆ lo, chi teˇ hkui ngaˬ hui a shu yawˇ ve yehˬ k'a yawˇ hpehꞈ, a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ cawˬ, a shu yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ yawˇ caˇ g'a leh, hk'a biˇ hk'a loꞈ-ehˍ g'a-oˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ, ngaˬ hui chi hk'e htaˇ, ngaˬ hui awˬ k'o nyi teꞈ chiˉ maˇ shiˍ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ pfuhˇ toˇ sheh toˇ leh ngaˬ hui ve hk'e tcuhˉ hk'a peu-eˬ g'a shiˆ toˆ leh, yawˇ hui hk'a ca g'a ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ caˍ laˇ taw laˇ, ngaˬ hui liꞈ henˇ ve htaꞈ ga laˇ taˉ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, chi teˇ hkui awˬ mawˇ laˇ-oˬ, kanˉ te maˇ g'a-oˬ, k'ai maˇ g'a-oˬ, hpu shi ca maˇ g'a-oˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ te piˇ g'a ve cawˬ kaꞈ nawˬ maˇ te piˇ piˇ taˇ te chehˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ te ve awˬ liˇ chi hk'e kaꞈ teˇ maˬ cawˬ ve law. Awˬ pa awˬ e htaꞈ te piˇ cawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ te piˇ gaˇ k'o, yawˇ hui awˬ kawˍ baˬ k'oˆ ve ceˇ. G'uiˬsha aꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˬ ve mehˬ. Ngaˬ pa ngaˬ e nawˬ hui htaꞈ caˍ laˇ taw laˇ tuˬ ve, nawˬ hui htaꞈ te laˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ G'uiˬsha aꞈ piˇ-oˬ ve mehˬ k'oˆ a k'o, maˇ te piˇ kaꞈ hpehꞈ ve tehꞈ, Yuˇdaꞈ chaw liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ liˇ awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˇ ve yaˇ te-o k'oˆ leh awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, maˇ te hk'awꞈ piˇ gaˇ k'o chi hk'e te hpehꞈ ve k'oˆ leh awˬ liˇ tehˬ ve. Oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ deˇ piˇ ve, nawˬ hui awˬ kawˍ baˬ k'oˆ leh awˬ pa awˬ e htaꞈ piˇ cawˇ ve kaꞈ maˇ piˇ piˇ, maˇ te piˇ piˇ te leh, G'uiˬsha piˇ ve k'oˆ leh nawˬ hui chaw mawˇ htaꞈ maˇ nyi maˇ haꞈ shaˉ maˇ ga piˇ ve hk'aˬ hk'e te awˬ bon g'a tuˬ ve le k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te piˇ tuˬ ve awˬ bon, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ca k'oˆ leh maˇ ponˬ naˉ le. K'o ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ la taˍ ve shaꞈ shaꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui gaˬ htaˇ, bon leuˉ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ nyiˇ shehˆ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ kaꞈ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Paˇshaˇ ve jawˇmawˇ lonˉ Aˍsuˍriˆ chi teˇ haˉ zuhꞈ maˇ g'a ce, zuhꞈ maˇ g'a ve pa taw, yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh hawˉ yawˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ dawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ hpfuhˇ k'awꞈ g'aw nyi-a leh, oˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ meh, yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw chi yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ te ve aꞈ, Mawˬdaˍkehˇ meh ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh g'a shiˍ leh yawˇ htaꞈ ca hto la ve pa taw, yawˇ htaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ sheˍ htaˇ, chaw oˇ ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ haˆ yuˬ leh tiˇ pehˍ taˍ ve law. Ngaˬ meh Mawˬdaˍkehˇ aˬ htoꞈ ma te piˇ-oˬ le k'oˆ ve na nyi teꞈ chiˉ maˇ te piˇ sheˍ k'oˆ ve. Chi pa taw Mawˬdaˍkehˇ htaꞈ ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ g'a te piˇ sheˍ, hk'aˬ hk'e g'a te piˇ tuˬ yawˇ dawˇ nyi chehˇ ve le. Mvuhˇ hk'a hteˇ mvuhˇ htiˇ la leh yawˇ geh lo haˍ maˍ laˬ ve, jawˇmawˇ taˍ uiˍ piˇ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te piˇ tuˬ le tehꞈ haˍ maˍ htaꞈ na nyi htaˇ haˍ maˍ, jawˇmawˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ feuˉ leh jawˇmawˇ ve piˉ laˬ htaꞈ ci leh chi leh jawˇmawˇ taˍ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, venˇ k'awꞈ venˇ le sheh toˇ tcuh k'oˆ ve. Haˍ maˍ awˬ yawˇ htaꞈ te laˇ tuˬ yawˇ dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ chi k'o, eˇ k'o nawˬ k'oˆ ve hk'e le nawˬ Mawˬdaˍkehˇ htaꞈ haˉ ca te piˇ-oˆ k'oˆ leh, haˍ maˍ chi Mawˬdaˍkehˇ htaꞈ oˇ hk'e g'a te piˇ ve k'o, k'oˆ gaˇ ve Aˍsuˍriˆ Mawˬdaˍkehˇ htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ cawˇ ve awˬ bon te hk'awꞈ piˇ cawˇ ve yawˇ leuˉ ve, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ la htaˇ, haˆ k'awꞈ te piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, 2 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ ve 9 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ yoˬ. Yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ-oˬ le, hawˉ yehˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ g'uˇ suhˍ jawˇmawˇ te taˍ ve Sawˉluꞈ, Sawˉluꞈ ve yaˇ paˍ Yawˇnaˍtanˍ yawˇ ve awˬ chawˇ lonˉ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ shu cawˬ shiˍ leh haˉ g'aꞈ ca nyi. Yawˇnaˍtanˍ ve awˬ bon pa taw ngaˬ awˬ bon te hk'awꞈ piˇ gaˇ ve k'oˆ g'aꞈ ca htaˇ, Yawˇnaˍtanˍ ve yaˇ paˍ Meˍfiˆboˇshehˆ k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve. Meˍfiˆboˇshehˆ htaꞈ kuˬ leh, yawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ tcuh ve, yawˇ geh teˇ geh caˇ tcuh ve, yawˇ awˬ pa Yawˇnaˍtanˍ pa taw Daˍviˆ ve haꞈ piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve, awˬ pfuhˍ awˬ ve awˬ pa ve awˬ shinˉ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ yawˇ g'a ve, jawˇmawˇ geh g'a mui caˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ve, chi ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw Daˍviˆ yawˇ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve, Yawˇnaˍtanˍ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi shehˆ ma teˇ maˬ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ cawˇ le. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ cawˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo tanˇ ve luˬ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'a cawˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ bon yehˬ hk'aw tanˇ ve teˇ k'o yoˬ. Nawˬ pa nawˬ e ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh nawˬ aˬ htoꞈ ma te piˇ-oˬ le. Awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve nawˬ pa nawˬ e ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh nawˬ maˇ te piˇ sheˍ ve k'o, nawˬ bon dawˇ nawˇ ve maˇ heˆ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ haˍ chehˇ ve loˍ chehˇ ve tuꞈ chehˇ ve htaꞈ mawˬ htaˇ nawˬ aˬ htoꞈ ma te piˇ-oˬ le. Nawˬ maˇ te piˇ sheˍ k'o, choˬ kaˬ lo kaꞈ nawˬ bon dawˇ nawˇ ve maˇ heˆ sheˍ. Nawˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ ga la taˉ jaw ve, shu loˍ htaˇ nawˬ k'awꞈ ga piˇ-oˬ laˇ. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo awˬ bon cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ k'awꞈ dawˇ peu-a nyi leh, chi ve htaꞈ ngaˬ k'awꞈ te piˇ cawˇ law dawˇ leh awˬ bon haˆ k'awꞈ te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon chi htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve hk'e, Heˍbrehˇ 13:19 awˬ hk'aw lo, daꞈ ve htaꞈ te ve leh shu htaꞈ mawˇ jeˬ pehˬ piˇ ve htaꞈ taˇ leuˉ k'oˆ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ, Gaˍlaˍtiˆ ka naˉ ve 6 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te tuˬ, daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui geh teˇ geh co ha yaꞈ k'aw toˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ, daꞈ ve htaꞈ te piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ te hk'awꞈ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ tiˉ k'o ngaˬ hui te hk'awꞈ piˇ maˇ g'a kaꞈ nyi ma hk'aw cawˬ ve awˬ taꞈ te hk'awꞈ piˇ g'a-oˬ mehˍ k'oˆ ve awˬ hk'ehꞈ gaˬ laˇ k'o, nyi ma hk'aw cawˬ ve ceh taˇ te loˬ le. Laꞈ sheh kaꞈ gaˬ leh awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi kaꞈ awˬ bon k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ ve hk'aw te hk'awꞈ piˇ taˍ ve cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ leh, awˬ bon htaꞈ te hk'awꞈ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Bon shiˍ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ, bon yaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ suh taˍ ve hk'e hpehꞈ htawˇ, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ ve awˬ bon ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon, awˬ pa awˬ e ve awˬ bon, shaˍ shaˍ ma ve awˬ bon, awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, awˬ bon dawˇ nawˇ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ mehˆ meuˇ naˆ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peuˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, sheh yuˬ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui hk'a tiꞈ hk'a dawˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ la leh awˬ bon maˇ maˇ tawˆ la tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw, naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'e, na e la tuˬ awˬ pon awˬ bon naꞈ laˇ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn a shu yawˇ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, nyi ma hk'aw dawˇ sha ha lehˬ ve g'a tuˬ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ piˇ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ shoˍ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve, dawˇ maˇ tawˆ ve, dawˇ teuꞈ chehˇ ve, dawˇ i gaˇ i chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ puiˉ ve zuhꞈ mehˍ puiˉ ve leh, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh peu leh, loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le ha lehˬ dawˇ sha ve, bon g'a shiˉ g'a ve leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ G'uiˬsha loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve cawˬ puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve k'oˆ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ ca henˇ chehˇ jaw chehˇ ve maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve hk'a peuˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ leh maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve, daꞈ ve awˬ liˇ hk'a cawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ leh kanˉ te kuiˬ hk'aw uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui tawˇ yaw ve, ngaˬ hui nyi ma taˍ ve, ngaˬ hui kanˉ te ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o, ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'o, chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.